Geucok Nabi geutanyoe lé Abdul Muttalib. Soe geuh Nabi? Soe geuh Nabi Abdul Muttalib? Paman geuh. Keu Abu Talib soe geuh? Abu Cik geuh. Abdul Muttalib, Abu Cik geuh lé Nabi. Abu Talib, paman geuh lé Nabi. Bèk balek geuh. Geucok lé Abu Cik geuh geujak peutawaf. Watèe geupeutawaf, hai mak, geubaca lé Abdul Muttalib. Ci baca ramé-ramé sigoe. Ulôn eu mantong jeuet nyoe. صلى عليك الله يا عدناني. Tiga, tiga. يا مصطفى يا صفوة الرحمن. الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام الطيب الأرداني. Na tom baca-baca nyan, mak? Na tom baca-baca? Ureueng droen tinggai seuôt sagai na ngon hana. Pakon hana seuôt mak meutuah? Neu lôn ka bunoe ka pèp-pèp keunoe. Na tom baca-baca nyan mak meutuah? Watèe neubaca nyan hai mak, halo. Beutôi na uroe nyoe, uroe nyoe na aneuk bayi. Nyang hana bayi useuha beuna. Cara na bak droeneuh. Cok aneuk bayi mak pasoe lah ayue. Neubaca seulaweuet nyang gèt-gèt. Insya Allah hai mak, meunyoe neubaca nyang gèt-gèt, aneuk 'oh rayeuk jeuet keu ureueng. Hana hi bui. Sigohlom awak Aceh, uroe nyoe di Aceh hi bui dum, putéh awak com lé meucak kaméng nyan. Tapi hai mak, meunyoe aneuk, ho aneuk, watèe neupasoe lam ayôn, neukheun bak aneuk, jaga lam keunoe, nyang na bayi. Nyang hana kalon cit, kadang malam singoh kana, ci deh. Kalon keunoe, neukheun bak aneuk bayi. Alah, aneuk meutuah. Aku pike keu kah aneuk, nyukok susah wan. Watèe kupeulahé kah aneuk, nyawöng taruhan aneuk meutuah. Dan 'oh rayeuk kah pih hana kutu'oh aneuk, kah pujuk keu ureueng, pujuk keu bui hana kuteupeue aneuk meutuah. Malam nyoe aneuk kupeurunoe doa aneuk, keu kah na ka doa, doa keu lôn watèe lôn ka geuwoe bak Allah aneuk meutuah. Lam uruek sidroe keu aneuk, hana soe bantu, hana soe tulông aneuk meutuah. Meunyoe kah hana kirém doa aneuk, hana soe kirém. Kah aneuk lôn, meunyoe gob pih hana kirém aneuk meutuah. Malam nyoe aneuk kupeurunoe doa aneuk keu kah, aneuk kupeugah bak kah aneuk, bèk katrok-trok akai ayah keunoe-keunoe. Ayah kah aneuk cukup peulé. Geumutang péng ban saboh nyan. Watèe na péng geutem bayeue. Bak mutang galak. Nyan malam baroe aneuk cukup adeuek, watèe lôn meulahirkan keu kah aneuk, troh ureueng tunggèe utang rumoh cukup adeuek ku aneuk. Bèk katrok-trok akai ayah keunoe-keunoe. Malam nyoe aneuk kupeurunoe doa aneuk keu kah, na ka doa meudoa, watèe kamoe woe bak Allah. Mat bak ayôn. Kalon keunoe. Kalon keunoe. Mat bak ayôn. Peurunoe doa keu aneuk. رب اغفر لي ولوالدي. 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 Ka dikrek. Ingat ya. Halo, ingat ya. Kemudian dikrek tu. Neukheun lom bak aneuk nyoe. Alah, aneuk. Ilôn nyoe peureulèe aneuk, kah beujeuet keu ureueng malém aneuk. Beukatem jak u dayah aneuk, beujeuet keu aneuk nyang leubeh, aneuk nyang saleh lam agama aneuk meutuah. Lhèe urat geuh sagai aneuk, lhèe urat geuh sagai. Aduen geuh sidroe, aduen keu aneuk, uroe nyoe aneuk, aduen kah ka jeuet keu bui. Kemudian kak keudroe teuk tamat SMP, kak meutuah kah aneuk, peumalée lôn aneuk meutuah. Tamat SMP cit ka reuloh. Ijak beungoh teungoh beungoh iwoe. Ijak malam malam teungoh iwoe. Digrek-grek ileueb, digrek-grek ipinah. Aneuk, pengharapan mak aneuk bak kah sidroe teuk aneuk meutuah. Kah aneuk beumalem, beukatem jak u dayah aneuk. Mak bak hayeu. Kalon keunoe. Halo, halo. Kalon keunoe. Rabbi habli minas salihin. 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 Ka dua krek. Tinggal, tinggal. Kemudian na nyang kheun ngon dalam kawan, "Teungku, idroe teungku kan. Ilôn teungku kan, lôn bangai habéh lé teungku. Man, meunyoe ureueng gampông meugulong lôn buta huruf. Man, bèk basa Arab, basa Arab meugeulidôh dah ubak teungku. Man, basa Aceh." Tapi beugöt. Nyoe contoh. Syukur dan puja keu sidroe Tuhan, seulaweuet sajan keu Rasulullah. Lahirkan Nabi malam seulaweuet nyan Rabiul Awal tanggal 12. Lahirkan Nabi malam seulaweuet nyan Rabiul Awal tanggal 12. Allahu khaliquna, Allah raziquna, Allah khaliquna, Allah raziquna, Allahu khaliquna, Allah raziquna, Allah khaliquna, Allah raziquna. Bèk haba. Dan haba nyang kubi ié, lôn kujak ié lôn. Na hawa nama aneuk lôn jép ié. Nyoe watèe neuwoe eunteuk neubloe saboh ié lagèe nyoe. Beuh? Meunoe mak hai, kadang-kadang kan mak hai cakap na nyang hamil. Geu-eu lôn jép ié lagèe nyoe, hawa geuh singoh rhoi babah aneuk miet. Watèe neuwoe eunteuk neubloe saboh. Beuh? Hana péng mutang nyoe teungoh nak jok. Mangat biet nyoe. Bir meutuléh. Biasa Medan itu. Buka. Nyan ka kubuka. Ha? Na meuri teungeut teuka? Hana. Beutôi. Jujur. Buka. Tok ka hék kumat lagi. Buka. Meu 15 minét teuk. Karena nyoe mak ka tiep malam lagi. Nyoe malam teungoh acara tamfi, Pak. Malam lusa meusapat lom kamoe di Jangka Murwa, Jangka Buya. Malam lusa keudeh utang ki ngon. Jadi nyoe jak tabi mak malam. Alhamdulillah, adak-adak kujak-jak pih, adak-adak jareueng kuwoe rumoh pih, aneuk miet peuet ka. Ngon doa-doa droeneuh. Buka. Umu Nabi geutanyoe 25 thon, kawen ngon Khadijah. Khadijah padum thon umu? Padum? 40. 40 dah thon ka u likot. Thon nyoe 40 cit. Meubuka jih cit. Soe na nyang umu 40 thon lam kawan, cit tengok jaroe that, keuneuk kalon dum na hi neuka. Kubi péng 100. Cit tengok jaroe that nyang umu 40 thon, keuneuk kalon hai mak meutuah dum na hi, neubi-bi lôn kubi péng 100. Hai keuneuk bandeng ngon 25 thon dum na. Oh, hana ya. Nyoe nyang duek ikeue lôn nyoe 25 thôn mandum ah. Hayeue cit taroe. Meunyoe nyang dum nyoe, nyoe mandum 25 thôn nyoe hayeue. Khadijah hai mak umu 40 thôn, man keuliron upu nunggu nyoe keu tuha geuh ha. 40 thôn umu Khadijah dum 18 jinoe, itu 18 hi 30. Apa teuh neueu keudroe? Tahun SMA saboh ya nyang aneuk inong nyang keunan lhèe SMA, takheun doh, norak lé. Padum umu, 17, ma hi 40 bah. Nyan hana payah preh jawaban bang, waterboom saboh nyan. Iji sigoe ijak, sigoe ijak, sigoe ijak, sigoe meulangoe. Ha, beu badan ni. Minggu peue ijak ngon agam laén-laén meulangoe lah. Ha, beu lom. Iji ha, ha, pernah. Jadi hana peureulèe ragu tu uroe nyoe, pakon nyang 25 thôn hi 40, pakon nyang 30 thôn hi 60. Nyang keu lagèe nyan, keuadaan alam nyang lagèe nyoe. Buka. Kemudian umu Nabi geutanyoe 40 thôn geuangkat jeuet keu rasul. Dikala Rasulullah neuperjuangkan agama Islam dalam batas waktu 23 tahun, beliau bermodalkan tiga modal. Kalau kenal. Dikala Rasulullah neuperjuangkan agama Islam dalam batas waktu 23 tahun, beliau bermodalkan tiga modal. Modal yang pertama adalah iman. Keupeue iman? Iman adalah keyakinan, iman adalah kepercayaan. Tapatéh Allah Taala nyoe na walau han deuh takalon deungon dua mata teuh. Peue seubab Allah Taala han deuh takalon deungon dua mata? Jawaban jih karena Allah Taala hana rupa. Peue seubab Allah Taala han jeuet tadeungoe ngon punyueng? Jawaban jih karena Allah Taala hana musu. Peue seubab Allah Taala han jeuet tacom ngon idong? Jawaban jih karena Allah Taala hana mubai. Peue seubab Allah Taala han jeuet tarasa ngon lidah? Jawaban jih karena Allah Taala kon makanan. Peue seubab Allah Taala han jeuet tamat ngon palét jaroe? Karena Allah Taala kon zat nyang bahru. Zat nyang bahru nyang teuh. Hei. Zat nyang bahru nyang teuh, mak? Nyang teuh zat nyang bahru? Nyoe geutanyoe zat nyang bahru, hai, Bang, hai. Halo, cit kalon keunoe. Nyoe bèk rugoe watèe neuwoe nyoe. Beuna peue neupuwoe watèe neuwoe. Dakwah nyoe kon hura-hura. Watèe neujak beuna peue neupuwoe. Keunoe kalon. Nyoe geutanyoe zat nyang bahru. Droeneuh mak zat nyang bahru, lôn nyoe zat nyang bahru. Sifeuet nyang bahru nyang teuh, nyoe warna, kalon keunoe, halo, halo, halo. Nyoe sifeuet nyang bahru, nyoe warna nyoe sifeuet nyang bahru. Meusti lagèe lôn warna nyoe warna putéh kunèng. Hana putéh kunèng lôn. Mata na hana paih. Coklat na. Dak coklat bila lagot. Kan coklat bak keudè kok jai lagot. Buka, bèk keunyan masalah. Geutanyoe zat nyang bahru. Nyoe warna nyang na bak geutanyoe adalah sifeuet nyang bahru. Pat iduek, iduek bak zat nyang bahru. Geurak sifeuet nyang bahru, pat iduek, iduek bak zat nyang bahru. Teutap sifeuet nyang bahru, pat iduek, iduek bak zat nyang bahru. Ka lé? Ka nyan? Ka, lanjutkan. Allah Taala zat nyang kadim. Sifeuet nyang kadim nyang wajéb tateupeue lé tanyoe na 20 boh sifeuet, wujud sampai mutakallim. Dikheun dia. Allah wujud. Tu, dikeue, dikeue tu. Nyoe pat nami tu, cit tu, nyang ka tuha juga ni. Allah wujud. Mukhalafatuhu lil hawadisi. Wahdaniyah. Diem kah? Diem kah? Ngak kah na keuh diem. Ulangi, ulangi. Cibek, cibek terus, bah. Tak tahu soe carong awak kah ngemak tu. Diem. Allah wujud. Mukhalafatuhu lil hawadisi. Wahdaniyah. Ilmu hayah. Kalamu qadirun muridun. Sami'un basirun mutakallimun. Memang bèrèh ureueng inong cat tarom. Nyoe tanda ureueng inong cat tarom na geujak beuet, na geubeuet tauhid, kan nyan mak? Na neubeuet ileumèe tauhid? Na, kutanyong sikrek. Buka, kalon keunoe. Meusti ingat kan? Troh aneuk buah Ahok ijak keunoe. Gah. Na dukung Ahok lam kawan? Na dukung Ahok lam kawan? Ha, dukung laju, syara ma dia. Lheueh ma geutanyoe jih laju. Ha. Meusti deungoe troh Ahok tanyong bak droeneuh, "Hei, ibu cat tarom!" Gata kheun nyang basa droe, "Apa kau Ahok?" "Ini ibu cat tarom, apa?" "Saya mau tanya, apa kau tanya?" Hai tanyong basa droe teuh, pane paih that basa nyan tanyong. "Apa kau tanya?" "Gini, Bu." "Eh, jangan dekat-dekat kamu. Sana, kamu bau bawang putih, bau anjing ni kamu. Sana. Mau tanya apa kau sama kami? Kau tahu, kami ini ibu-ibu cat tarom. Tahu kamu?" "Ya, Bu, saya mau tanya." "Ya, tanya terus. Saya meukarat." "Kau tahu, kami sedang ada boh limeng." "Gini, Bu." "Apa?" "Apa, Bu, ya makna Allahu Akbar?" "Oh, kau. Itu aja kamu tidak tahu. Makna Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Tahu kau?" "Oh, kalau itu saya tahu, Bu." "Nyang keuh?" "Apa, teuma?" "Enggak, Bu. Ini, saya mau tanya lagi." "Tanya terus. Biar kujawab semua. Kalau kita bilang Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Sebesar apa Tuhan itu, Bu?" "Oh, kau, pokoknya gitulah." Jeuet meunan tajaweueb bingung. Meusti woe aneuk sikula, aneuk SD, tanyong bak droeneuh. Aneuk kelas 6 SD. "Ma! Pu! Pat neuh, nyang paih likot ku? Peubuet neuh, kutagun peuen ku." Ka meunan mata geutanyoe. "Peue ka buet that, Mak?" "Guru geutanyong bak sikula." "Peue tanyong?" Geutanyong lé bu guru kan, "Peue makna Allahu Akbar?" Meuhana ka jaweueb nyan sagai. Kon, nyang kutik-kutok jaweueb. Peue ka jaweueb? "Hai, Allah Maha Besar." Mampu cit? Geutanyong lom lé ibu. Peue geutanyong? "Ubena raya Tuhan." Man? Dah hana jeuet kujaweueb. Maka jeuet kujaweueb ada mak peue Tuhan, peue jaweueb. Ilong pi. Meunan di. Meunyoe tanyong bak droe, mak teungoh jaweueb. Peue makna ma Allahu Akbar, jijaweueb dia. Allah Maha Besar. Itanyong ubena raya Tuhan, kiban jaweueb. Ha? Jeuet jaweueb. Meunyoe han peugah han, nyoe na kujaweueb. Jeuet jaweueb. Ha, beudeungoe beugét. Tuhan hana raya, hana ubeuet. Tuhan hana tumbon, hana pijuet. Tuhan hana ét, hana panyang. Tuhan hana itam, hana putéh. Kiban si Tuhan, laisa kamitslihi syai'un. Hana seurupa Allah Taala ngon sapeue-sapeue pih. Di saat tapeugah, "Allahu Akbar, Allah Maha Besar," itanyong lé ureuëng, "Ubena raya Tuhan?" Kan Tuhan nyang Maha Raya. Peue cit peuneujeuet Tuhan nyang Maha Raya. Geupeujeuet langét asoe langét, geupeujeuet bumoe asoe, kan teuoh jaweueb. Ka. Peue makna Allahu Akbar? Allah Maha Besar. Ubena raya Tuhan. Kan Tuhan nyang raya hagam peuglueng deuh. Peue cit peuneujeuet Tuhan nyang Maha Raya. Ka. Lanjutkan. Na meuri meukarat neuh. Buka baju dulu. Kemudian yang kedua, dikala Rasulullah memperjuangkan agama Islam, modal yang kedua yang beliau kedepankan adalah ilmu. Yang pertama apa nama? Iman. Yang kedua keupeue ilmu? Meunyoe hana ilmu, nyan sebagai persiapan. Singoh tanyoe ragu, han taturi keubeunaran. Karena hana ilmu nyang neuaku oleh Tuhan, peue nyang tapeulaku bandum beutôi bak tapaham. Ingatlah saudara, untuk masa depan generasi muda yang sambung perjuangan. Keupeue ilmu? Tanpa agama manusia binasa, tanpa ilmu manusia buta. Hana agama binasa, dan hana ilmu buta, kon buta mata. Buta pikiran, buta hati, sehingga hana turi teuh nyang haleue, teuh nyang hareuem. Hana taturi teuh nyang gét, teuh nyang hana gét, nyang na haleue hareuem ka saban. Pakon? Berdasarkan hana ilmu agama. Geutanyoe nyang na uroe nyoe watée duek bak keudè kupi peugah, nyoe Abu Blang Bladeh hana beutôi lé. Abu Kuta Krueng hana jeulaih lé. Abu Mudi nyan pih hana beutôi. Abu nyoe, Abu Lhok Nibong nyan pih hana jeulaih. Meunyoe abu-abu nyan hana jeulaih, cit nyoe dan malam nyoe nyang teuh abu nyang jeulaih. Ibi jeuet nyang keu Abu Lhok nyang paih. Awaknyan ku beungéh keu abu-abu uroe nyoe di Aceh. Alasan dua. Yang pertama, abu-abu di Aceh uroe nyoe berpegang kepada kitab jameun alias kitab kuno. Jadi hana sesuai dengan keadaan jameun uroe nyoe, ibu. Alasan yang kedua, karena abu-abu di Aceh uroe nyoe, gobnyan janggot gobnyan hana meurah-rah. Meusti lagée Abu Blang Bladeh, Abu Blang Bladeh ka hana meurah-rah janggot geuh. Abu Kuta Krueng hana meurah-rah janggot geuh. Abu Lhok Nibong hana lagée nyan. Abu Mudi Samalanga hana lagée nyan. Meunyoe abu-abu awaknyan uroe nyoe meurah-rah janggot ka troh u yup, ka tanteuk janggot u yup. Maka beungéh keu abu-abu nyang na i Aceh uroe nyoe. Malom peugah ilôn. Abu-abu nyang ka ipeuabu lé ureuëng Aceh uroe nyoe nyan han saban lagée abu lakoe ma di rumoh. Lôn dua ulang sigoe teuk. Abu-abu nyang ka ipeuabu lé ureuëng Aceh uroe nyoe nyan han saban lagée abu lakoe ma di rumoh. Tabenci keu abu-abu nyang na i Aceh uroe nyoe, tahina ulama-ulama nyang na di saát geutanyoe uroe nyoe, saban lagée tabenci dan tahina Nabi. Tabenci keu Nabi saban lagée tabenci keu Allah, tabenci keu Allah, teubiet lam bumoe Allah, mita donya mat pèk-pèk. Pat. Jadi geupeugah, "Mautul alimi mautul alami," meninggalnya seorang alim laksana hancurnya alam ini. Bak kamoe hai deh mak, Abu Lhok Sukon ka neucok pulang lé Allah. Nan turi mak Abu Lhok Sukon. Halo. Nan turi mak meutuwah Abu Lhok Sukon. Hai mak meutuwah, neubloe mak tuwah kalender ulama sidroe, neuteumpék bak bintéh rumoh, neupinah poto inun. Neutipék potong ulama, adak na aneuk neukheun, "Hai aneuk, nyoe abu di Kuta Krueng, nyoe abu di Mudi Samalanga, nyoe abu Blang Bladeh, nyoe abu Lhok Nibong." Neupeuturi bak aneuk neuh. Meunyoe neutipék poto inun lé rumoh, iwoe aneuk nyang klas 6 SD, jak mak, mak lagée nyoe, mak bak punggong inun lah. Abu Lhok Sukon, hai mak, ulama kamoe di Lhok Sukon hana lé ka geucok pulang lé Allah. Nan gobnyan Abu Sulaiman Lhok Sukon ini, ataupun Abu Sulaiman Abu Hidayah. Meunyoe neujak Lhok Sukon, gohlom ék dudoe Lhok Sukon, jalan jak Matang Kuli. He. Hai Lhok Sukon, Matang Kuli, he, keu lé bijéh saudara. Nyang keu jih. Nyan Abu Lhoksukon, Abu Sulaiman nyan, Abu Sulaiman nyan hai mak geubeuet jameun bak Abu Krueng Kalé. Abu Krueng Kalé nyan gurée Abuya Hamdan Wali. Abu Sulaiman Lhoksukon ka dulo, ka peukheun, ka dudoe that. Awai Abuya Ham gurée. Lheueh malém keuramat, lheueh keuramat beuhe. Amar ma'ruf nahi mungkar Abu Lhoksukon sidroe geuh. Geuseupôt hai mak peurumoh peulisi Lhoksukon gara-gara ipakée rok ék diplah likot. Geuseupôt lé Abu Lhoksukon ngon tungkat, hana soe bantu teungku. Bék ilée tapeugah ureuëng ramé-ramé peulisi nyang lakoe han jeuet bantu. Nyang ngon tungkat Abu Lhoksukon geupoh gara-gara ipakée rok ék iplah likot. Nyan Abu Lhoksukon. Meunyoe neukhutbah uroe Jumat, meunyoe neukhutbah uroe Jumat. Meusti neukalon jamaah ikeue. Ha, jamaah ureuëng agam ikeue nyan kadang-kadang geutumpang jaroe likot geupeudong ulée teuôt, kuweuet geuh. Kontan geuh kheun lé Abu. Nyang peuduek lagée duek asée, duek beugét, bék duek lagée duek asée, ya. Nyan Abu Lhoksukon. Peureunah bak siuroe hai mak nyang seumayang jeunazah. Nyang dai imum Abu Lhoksukon. Makmum peuté pimpinan dayah dum. Sigohlom geuteukeubi lé Abu Lhoksukon, rupanya na su laén di likot. Nyang musu juga pimpinan dayah, Abu Lhoksukon dai imum. Sigohlom geuteukeubi kheun lé ureuëng likot, "As-salatu jami'ah." Gisa keu Abu Lhoksukon. "Eh, boh." Peubuet hana iéleumé, hana iéleumé bék peubuet, bah. Hana iéleumé dan peubuet. Nyan Abu Lhoksukon. Ho gobnyan ka geuwoe bak Allah. Soe na gantoe teungku lagée Abu Lhoksukon? Hana. Abu di Batée Lhée juga ka geuwoe bak Allah. Abu Batée Lhée hai mak lheueh malém keuramah, keuleubehan le geubri lé Allah. Abu Batée Lhée hai mak meunyoe geujak u Lhoksukon geuwée geutangieng ta. Peue Abu hana moto? Kon. Hana Honda? Kon. Abu pisik teuga. Tangieng ta geuwée. Meusé gak bloe eungkôt. Troh u keudè Lhoksukon ka ibang asa, geusadeue ju tangieng inan bak keudè Lhoksukon, geubeudôh Abu bék seumayang asa. Geuwoe seumayang asa, ka peunoh eungkôt bak seudai tangieng. Geu lé Abu, "Ya Allah, ka peunoh." Ka keuh, nyoe ka peunoh. Cok tangieng geuwoe Abu beureh. Ka peunoh eungkôt. Meunyoe geutanyoe jak, iplueng ureuëng pakon, sabab nyoe biasa tamutang eungkôt. Abu jak meukarat-karat jak jok seudeukah keu Abu. Geucok eungkôt lé Abu geupuwoe keudéh u dayah. Rupanya hai mak ikeue dayah Abu na bak pineung sibak. Bak pineung nyan labang dua neuk. Labang blah wie eungkôt nyan keu mi muda. Labang blah uneuen eungkôt nyan keu mi tuha. Rupanya Abu Batée Lhée hai mak dua boh mi meusapat lam dayah. Bak ujong jéh idéh geupeugét teumpat saboh, idéh ujong jéh saboh. Abu Batée Lhée lam musala geuéh. Hana geuéh rumoh geuh. Lam musala. Meusé malam nyoe soe jatah woe, mi muda, woe mi muda keunan. Malam singoh soe, mi tuha, woe mi tuha. Abu hana geuéh rumoh lam musala. Rupanya hai mak Abu kan? Dua mi. Dua. Wah. Tapi hana gabuek-gabuek. Hana. Hana. Kon lagée nyoe. Beutôi geubeudôh lakoe droe kan geumeukawen keunan u Uwe Jangka mungken. Neupat Uwe Jangka. Nyan inan. Mikir ku neupat inan. Nyan neujak aju uroe nyoe malam nyoe, ban teupeu lakoe meukawen keunan neusilak, neusilak aju uroe. Ha. Bak jalan. Ikheun lé keudua pemuda, "Hai kak, oh nak jak?" "Iem kah." Troh keudéh. Ho na busiak? Treun keunoe. Rupanya keunoe neujak ka lheueh meukawen laén saboh teuk, hana pura-pura mah. Ka, meunyoe pura, nyoe lé dapur peugah. Pak aneuk nam boh tadée umbak jamoe, tadée rumoh nan teuboh. Rupanya ka lheueh goe laén keunoe, agam hana utak, agam hana pikiran. Cepat nak keunoe nak minta lom. Nyan meunyoe tanyoe. Abu batée lé hana ma, ma, na ma. Hana leubuwi. Lam hana gabu-gabu, hai mak, lam hana karu-karu, beudôh kamoe uroe raya jak bak Abu. Jak bak Abu, hai uroe raya ka ramé jak bak Abu, bak ulama. Cuman bak Abu han jeuet tameusa, han jeuet tapeugah haba ubit, meunyoe tapeugah haba ubit, Abu han jeuet geudeungoe punyueng ka brat laju. Nyang keujeuet rahsia hana ngon Abu. Meusti taduek sampéng, taduek sampéng Abu, meusti kan? Jamé ramé. Takheun bak Abu. Abu. Meukeusut dah, hana teupeue. Abu. Hana teupeue. Abu, u. Na doa Abu, meukeusut doa bèk keubuek. Hana doa. Meunyoe peureulèe meukeusut doa, cok aneuk asèe ka bak ulèe. Meunyoe ék tadeungoe khing-khing tu aneuk asèe meukawen, nyan hana bèk, iteunak teuh. Meunyoe ék tadeungoe khing-khing tu aneuk asèe meukawen, meunyoe hana bèk, iteunak teuh. Makna peue? Meunyoe han ék dua, saboh mantong. Meunyoe ék dua, lhèe pih jeuet. Mubuet ju. Nyan mak, nyan ulama-ulama nyan ka geuwoe bak Allah. Tinggai uroe nyoe Abu di Blang Bladé, Abu di Mudi Samalanga, Abu di Kuta Krueng, nan turi mak Abu Kuta. Na ton neujak? Na ton nyang meurumpok ngon Abu Kuta? Neujak sigoe. Ureueng mantong na udép nyoe. Neujak bak Abu. Hana peudaleh ngon Abu bèk ya nyoe. Hampah kujak anu bui droe, nunggu kan dosa kok jai malèe ngon Abu. Hai, Abu hana payah tapeugah bak nyan lôn Abu kok jai dosa. Tika keudeupu keudroe lé Abu mah hana ka peugah sagai. Ban trok dia bang, piôh. Ga. Abu hai mak bèk ilèe taneuk peugah geutanyoe tuha aneuk miet nyoe nyang troh nyoe meuyum bak Abu. Hana peue ya aneuk Abu. Saboh malam hai mak, kutamong bak Abu Kuta, kujak rajah ie, kumé jeragen saboh. Ulèe ku sakét darah ék-ék treun. Poh 11 malam kutamong bak Abu, kumé jeragen saboh. Kheun lé Abu, kupiôh. Abu ka hana rayeuk su, keupeue geutanyoe bri raya su. Abu rajah ie, go. Teungku piôh. Kuduek aju na. Ban lheueh peuduek ie keu Abu, ka geupet Abu, rah geupet. Ingat, nyoe Abu ka deungoe. Nyoe pajan kuwoe. Meunan pikeran sidroe. Dudoe troh pikeran laén. Pandangan tanyoe Abu deungoe. Pandangan tanyoe Abu Kuta watèe-watèe geuduek meunan sang-sang deungoe. Padahai geujak u Arab kadang siat peugri. Panéh mungken geujak u Arab. Bak Allah Taala na nyang mustahil? Kuceudéng dah bak uroe. Ngon Allah Taala na nyang mustahil? Hana. Awak nyoe hai patéh mitos ipeugah. Leubo. Bah nyang peugah-peugah lagèe nyan awak-awak nyang panyang pula. Nyan hai patéh lé, nyan Nabi ni merit hai patéh, ha mungken Nabi. Lé ék keudeh tuboh dua-dua, ha mungken. Pane ya patéh ji gula panyang thai jak. Nyoe meunan ti. Ban leupie Abu. Wah, tapi. Pandangan tanyoe Abu deungoe. Kadang jak ibadah dak keudroe, ha, deupuléh deungoe. Na 40 minét ka geubeudôh Abu. Watèe ka jaga geuh. Geupluh ie. Óh lheueh nyan, geupet lom. Rah. Itôh ka hana jeuet pugoe mah. Ibeudôh aneuk miet nyang ban-ban jak u dayah Kuta Krueng, nyang lasa nyang u dayah. Imè ju jeragen sapo-sapo bak Abu, awaknyan kon ipugoe, awaknyan hana ipugoe. Igok-gok Abu. Abu, Abu. Nyan aneuk miet. Nyang ban-ban jak u dayah. Abu. Hu. Nyoe batèe cicém nyoe jipakèk Abu. Batèe cicém teuh bak Abu. Bak geu-eu lé Abu, oh, meunyoe hana laén ka jeuet nyan. Ingat ku ya Allah Abu Kuta, bèk ilèe geutanyoe ngon ureueng chik, aneuk miet meuyum bak Abu Kuta. Nyan ulama-ulama geutanyoe uroe nyoe, ipeugah lé ureueng nyan han, ipeugah teuk nyan hai bi patéh, han sakét igoe teuh. Hadirin kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Nyang keujeuet seumasa ulama mantong na, gurée-gurée mantong na, beudôh geutanyoe bak jak meurunoe iéleumé agama. Keumudian saboh teuk nyang keulhée. Nyang keuterakhir. Dikala Rasulullah neuperjuangkan agama Islam dalam batas waktu 23 tahun, modal yang ketiga yang beliau kedepankan adalah akhlak. Keupeue akhlak? Akhlak itu merupakan sebagai alat kecantikan. Adak beudak mak, beudak ambôi peuet. Keunan beudak ambôi peuet lagée jamu. Droeneuh mak neubu beudak pajan mak? Cit jaweueb beujujur. Ka deungoe nyoe? Ha? Pajan mak neubu beudak? Ha? Sabe-sabe. Neuboh lip pajan? Sigohlom tak keunoe? Nyoe droe neuboh lip, eh? Neusigohlom kupeuleumah cara boh lip. Ban neucok lip, ram neucok. Seudang bak kaca meunan beurah. Bengkai lé. Óh lheueh lheueh bak kaca meunan beurah. Na keu nyan? Nah. Óh lheueh cok beudak ambôi peuet boh. Cok beudak geli boh. Hana masalah, ikeue lakoe, hana bubu. Ngon lakoe hana masalah. Nyoe droeneuh neuboh lip meunan, neuboh beudak, teubai boh bajée, kok pakèk bajée, kok hayeue-hayeue. Keu gob. Seumeuntara ngon lakoe rumoh jeuet meunan-meunan. Ngon lakoe rumoh adang inoe bak mie. Bèe, bèe ék mie. Nyan ngon lakoe rumoh. Watèe geuwoe lakoe rumoh, barô tamong rumoh rot pageue di keudè. Bak geuteubiet ka bèe mie. Geuhôi aneuk, keuneuk keuneuk bak lé. Pat bèe mie. Ma keuh. Nyang pat keuh hai. Buka buku. Maken toe geujak, maken brat bèe mie. Geukheun lakoe nyan hana tadong, dah hana tadong. Ambil daya keunoe, hana tadong. Latih geuh, latih geuh. Kalau keunoe. Ya Allah. Meurama, ya Allah. Padahai sabon na kubloe, dumpu na kubloe. Imanu ya hana, ya Allah. Ya latih. Hai mak nyang kupeugah nyoe keuh, ureueng inong daerah kamoe ideh, beungoh na nyang hana manoe. Pat neuteupeue Teungku, geupeugah lakoe geuh. Pakon geupeugah Teungku, geuneuk keubah. Kupeugah bang bèk lé neuk keubah bah. Pike ka neumiet lhèe boh alo-alo dak dak. Kon Teungku hana meunoe. Meukiban cara jak ngajar di guru bu. Kiban cara jak ngajar nyang kira muka boh lip boh budak jak aju. Mana hana meunoe beungoh? Ka lhèe thon ku beungoh hana meunoe, seupôt ku hana meunoe tiga. Nyang beutôi neupeugah bang, Teungku, lôn meunyoe kupeugah salah-salah hana kupeugah bak droeneuh keunoe. Nyoe Teungku reuncana keuneuk kubah, bèk lé kubah bang, aneuk miet lhèe boh ka alo-alo, pike beusép. Hai kupike lé Teungku, bang, pike beusép. Kupeugah lôn han kupatéh, hana meunoe beungoh beutôi hai Teungku. Ilôn ka nyan lôn hol en nyan. Man meuseue hana meunoe beungoh, meuseue man deh na na peugah. Dudoe hai mak, gara-gara hana manoe beungoh, ka ikeubah. Hom laboh ikirém bak sot, jak jok bak ureueng chik. Gara-gara hana manoe beungoh. Enteujeuet, enteujeuet mak, geutanyoe kan. Bèk meunan-meunan ni keulagau. Nyoe kan meuseue. Watèe neujak keunoe bak dakwah, kadang-kadang na neupajoh boh puyôh. Óh lheueh neupajoh boh puyôh, neupajoh ranu. Kam sapak boh puyôh ngon ranu. Huh? Watèe neuwoe teuh neusikat igoe. Halo, sigohlom keunoe kan? Watèe neuwoe teuh kan, sikat igoe. Ha. Óh lheueh sikat igoe, com lom. Hah. Tanyoe agam lagèe nyan cit, tanyoe ureueng agam ureueng meurukok, bèk nafah, bèk abô maté. Bèk teungoh ka peurumoh lôn, soh deuh. Bèk nafah pareksa ilèe. Bèk mentang-mentang tanyoe lakoe seumena-mena teuhadap aneuk peurumoh. Hanjeuet. Sopan santôn ngon peurumoh tanyoe lakoe beuna, leubeh-leubeh tanyoe peurumoh. Beuna adab ngon lakoe. Nyan kupeugah nyoe bandua, ureueng inong sikat igoe, ureueng agam sikat igoe. Oh lé sikat igoe com bèe geutiek. Geutiek pubèe na bèe keubeue. Meunyoe mubèe cok ubat boh, beugadôh bèe, meunyoe hana ubat, Baygon keunan. Ngon teuprok jamoe nyan laju prèt. Nyang penting beuwangi. Seumalam-malam dendé, seumalam-malam dendé lah. Nyoe peugah haba nyoe ka jula nyoe. Hana miet pai debu jih. Igoe ka lheueh tasika, bèe geutiek hana lé mubèe. Tanyong bak suami, "Bak, ka lheueh seumayang Isya, Bah?" "Oh, ka lheueh. Oh, seumayang Isya, Kak." Beudôh seumayang Isya dua aneuk bidan jamaah, neupeugah imum, neupeugah jamaah. Neukheun bak lakoe, "Nah, Bang." Neudeh imum sigoe-goe. Idroeneuh pih meulasah hana geupakèk droeneuh. Deh imum sigoe-goe. Dong lakoe imum droeneuh di likot. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Droeneuh di likot. Amin. Ka lheueh. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Doa. Hanjeuet basa Arab, basa Aceh. Dan meunyoe geumeudoa lakoe basa Aceh, mak neupeudeungoe beugöt. Ladôm Aceh teuboh, peukheun ladôm lakoe teuboh. Geukabong-kabong meunyoe doa. Droeneuh amin, peulabi kui likot. Bagi lakoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Neubri, ya Allah, beumudah rezeki, kumeukawen saboh teuk, ya Allah. Droeneuh likot. Amin. Keujeuet meunyoe ka geumeudoa ureueng Aceh ni, keu lakoe, "Bah, beuraya beuh. Beuraya beuh, meuhana na amin keudroe." Ka lheueh seumayang Isya, ka? Tanyoe ka wangi, lip ka lheueh keunong, ureueng agam bi kapah, igoe lom sikat mandum. Seumayang Isya ka lheueh. Nyan ka. Teukeudi teungoh na aneuk miet carông. Meunyoe meunan. Ci meulaku dia. Nah, dia kukai lôn. Laén tu, yuti dia. Nyan na aneuk miet carông. Mana lagèe nyoe neukalon aneuk miet keudroe bak sikula, paih gurèe ka haba jih. Guru deungon peurunoe, "Ini Budi," ini gerai haba, gerai haba. "Ini Budi." Nyan adak neukhém-khém atra nyoe. Beuwangi. Óh lheueh nyan tanyoe lakoe beuna adab sopan santun ngon peurumoh, leubeh-leubeh peurumoh. Sabab tari tanyoe, tari tanyoe nan teupat mak tari droeneuh. Halo? Tari droeneuh nan teupat. Nan teupat. Sigohlom na aneuk. Watèe ka na aneuk, pane tari lah. Meunyoe gohlom na aneuk nyoe, ijak paih, iduek paih, iéh leubeh paih. Aneuk miet gohlom na. Nyan meunyoe ijak dua keunan u kota, kota Bireuen. Jak dua miseue. Hai miseue bal peukheun 3 malam barô lheueh meunikah. Kan masa boh nyan ijak cukôp indah. Memang indah 3 malam barô lheueh nikah. Pat nyang na hubungan na jih? Hai hana masalah ijak lakoe droe, ijak lakoe droe, ijak peurumoh droe. Hana iwoe langsung jih éh nyan lakoe nyan peurumoh. Hana ubu. Nyang peureulée peugah peue? Indah. Keu nyoe mawah. Mawah di puang gok. Indah. 3 malam baru lôn nikah. Keupiroe jak dua. Nyan hana jôh-jôh, sabab jaroe meunoe isuk. Rab isuk jaroe. Nah, watée jak, meunoe. Meunoe. Jaroe inoe. Hai, ilhat keunoe jaroe. Nyan di inong lom peugah, "Nyoe lakoe lôn." Sang meujih na lakoe. Nyang peureulée peugah peue? Indah. Teungoh jak-jak meudipak geulik pisang, karab teuduek. Iteumé sambot lakoe, rab isambot. Rab ipeubeudoh. Ikheun, na sakét deh? Hana, Bang. Indah. Ci watée ka lheueh na aneuk miet, ka na aneuk miet. Sineuk, dua neuk, lhée neuk, peuet neuk, lapan neuk kah. Geujak dua. Nyang bak jak mantong ka jiôh-jiôh. Teungoh geujak-jak, meudipak geulik pisang, pam teuduek peurumoh. Icah lakoe geubuta keuh. Asai kujak ngon kah, kée-kée meuramah. Saho hanjeuet damé. Pakon? Aneuk miet lapan nikah. Meukiban sit peugah, nyan keuh. Pakon lakoe uroe nyoe ék geuduek, kareuna droeneuh nyoe gét, ha, ka lagée nyoe, nyoe. Akhlak neuh gét, até neuh gét, na sopan santun ngon lakoe. Meunan cit lakoe. Pakon uroe nyoe peurumoh mantong gaséh sayang keu droeneuh? Até geuh sabe keu droeneuh, ho nyang neujak nyang paha geuh nyan, bék nyan, beukheun geuh nyan beugeujak, bék lheueh ngon droeneuh. Kareuna droeneuh nyoe gét. Meunyoe gadôh neuteumampa rumoh. Hana mupeue ka lé soh peurumoh. Walau hana geupeugah, lam até geupeugah. Nyang paih na watée geuteubiet eunteuk beumupok ngon tronton. Mah kumita agam laén mantong. Walau hana ipeugah. Nyang keujeuet, meunyoe nyoe gét, insya Allah lam rumoh tangga gét. Dikala Rasulullah neuperjuangkan agama Islam, tiga modal yang beliau kedepankan. Iman, ilmu, dan akhlak. Apabila lé tanyoe ingin berhasil tapimpin saboh-saboh rumoh tangga, ingin berhasil tapimpin saboh-saboh desa, ikutilah jejak daripada Rasulullah. Beuna bak geutanyoe lhée boh peukara, iman, ilmu, dan akhlak. Kesimpulan dalam dakwah nyang ka ulikot bunoe, tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet desya rayeuk. Lakoe beuna geubeuet, peurumoh na geubeuet, aneuk beuna ibeuet, insya Allah rumoh tangga bahagia di dunia dan mudah-mudahan bahagia singoh di uroe akhirat. Mak dan ayah sekalian, nyoe keuh mantong nyang jeuet lôn tuan sampaikan, kareuna takue lôn ka brat. Nyoe mak batuk pih hana puléh-puléh lom. Insya Allah di laén keuseumpatan, mungkin kadang na hiburan-hiburan lom. Cuman mak, sigohlom neuwoe tabaca doa dan tameulakée bak Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, deungon beureukat tapeurayeuk uroe lahé Nabi malam nyoe, ya Allah, bék troh PKI keunoe, ya Allah. Amin neukheun. Neupeujiôh geumpa-geumpa, ya Allah, amin neukheun. Neupeujiôh tsunami ngon kamoe, ya Allah, amin neukheun. Neupeuteutap kamoe dalam ibadah, ya Allah. Neupeumaté kamoe dalam iman, ya Allah. Dan deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi droe malam nyoe, ya Allah, neupeusapat kamoe ngon Nabi droeneuh dalam syeuruga droeneuh, ya Allah. Amin. Leubeh jaroe, tabaca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم ألهمنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والبغي والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا آتشيه خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. الرحمن. صراط. صل وسلم يا ربي، يا ربي على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صل وسلم يا ربي، يا ربي على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صل وسلم يا ربي، يا ربي على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. محمد وآله وصحبه أجمعين. Mak dan ayah, bèk lé woe, duek that. Kadang-kadang dalam penyampaian lôn bunoe na bahasa nyang gasa. Teupeh peurasaan, nyoe mak, abu, aduen mandum nyang ka troh keunoe, nyoe lôn tuan lakèe meu'ah. Ka neupeumeu'ah? Ka neupeumeu'ah? Meunyoe ka neupeumeu'ah, hai mak, meuseu kadang lôn malam nyoe lôn woe bak Allah ngon ureueng droeneuh mak hana meudosa. Maka 'oh noe keuh mantong, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn talakèe meu'ah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.